nyɛ atuu kɛmiiba misane yɛ Onɔ Ji Onɔ TV. Ŋmɛnɛ wɔbaje Makola SIC Mall lɛ ko nɔ. Wɔyɛ Maggie Cham Enterprise. Ofainɛ, atsɛɔ mi Victoria Ayi. Shi Ga gbɛi ji Naa Kwate Kaa Kwɔte. Wɔjɛ Sempe, shi Kwɔte sɛɛ amɛ Gbawe bii ji amɛ. Mama Hɔmɔ, mina atsɛɔ lɛ Kele. Makola fɛɛ Kele. Lɛ pɛ ji Kele yɛ Makola. Lɛ ji mishi. Ni eba mami nɔ. Mimami lɛ, atsɛɔ lɛ Margaret Acheampong Maa. Shi mɔ fɛɛ mɔ le lɛ yɛ Makola akɛ sister. Afɔ mi yɛ Makola. Nakai mikɔ, because mitee nursery yɛ Palladium. Ni ona hɔɔ, omami hɔɔ, mɛni tsirɛ bo akɛ bo okɛ ohe baawo Mama Hɔmɔ? Shia fɛɛ shia, nitsumɔ ko pɔtɛɛ yɛ ni amɛkɛjeɔ shishi ni etsaa nɔ. Bianɛ makɛɛ lɛ akɛ second generation aloo third generation business miyɔɔ. Kɛ wɔkɛbaato he lɛ, bianɛ Ga aloo bianɛ Makola kɛ ona amɛ Makola? Tsakemɔ pii eba mli. Beni midako lɛ, mile akɛ Makola yei lɛ, Gamɛi titri ji Makola yei. Kɛ obote mli ni onyɛɛɛ owie Ga, bei pii lɛ, onihemɔ baawa. Shi bianɛ aba Ga pii, ni wiemɔ efee akɛ Ga wiemɔ yawa fioo ha mɛi komɛi. Nɔ ni ka nɔ nɛɛ, atsɛɔ lɛ kafu didi, aloo obaatan nɔ ni mli ni ba be die, yoo fɔ yoo ni le nɔ ni ebii baaye. Egbɛi ji tswam benkum. Egbɛi ji Ga Maŋfo mprɛte. Egbɛi ji akofra aloo tsi. Enɛ hu yɛ, atsɛɔ lɛ sika wɔntaba aloo loofɔlɔ. Wɔyɛ enɛ hu, atsɛɔ lɛ kpoto kada. Enɛ hu yɛ, atsɛɔ lɛ fia busia. Design nɛɛ hu atsɛɔ lɛ atsitsidɛtsi aloo akokontosɛɛ. Enɛ lɛ hu Ga Maŋfo mprɛte lɛ nɔ eko. Design nɛɛ lɛ hu lɛ, atsɛɔ lɛ sɛŋ yɛ Ga mli. Shi Twimɛi tsɛɔ lɛ, wobɛka mi wa sɛŋ ma si akonnwa. Fɛɛ eko kɛ egbɛi, gbonyo adeka kɛ nɔ fɛɛ nɔ. Gbɛi nɛɛ Makola yei ni woɔ gbɛi aloo mɛi ni feɔ? Ofainɛ, blema Makola yei woɔ gbɛi. Wɔfeɔ delivery kɛ osumɔɔ ni o-order. Ga mli gbalamɔ, ewa wɔ. Mina akɛ Greater Accra Regional Minister eje nibii komɛi ashishi. Afole lɛ yɛ nɛ.